Tuni hi date ijat tai? 16. Tuni date 16 June 2026. Village life, eimite vangkhojol a chenna dinga chu lou lhona toh. Thinglhang lou bol jong chu mi um tho nan tulai hi adei dei a Saikul lhang lang ahin. Koiman thinglhang a changtu hi abol behseh tapon. Phailei ahi hi kinem jengin. Phailei hi ipi bol a kibol ham tile thinglhang sanga chu chang thoh ja. Chule thinglhang a hi ipi bol a chang kitu ham itile phailei neilou atam jeh a chu thinglhang hoa hi min chang ana tu ji hin. Eiti neo lai jengin jong thinglhang a chang kitu a, chule chang voh ho jong ana kihe mama jengin, Gangpijang jeng hin jong kum 10 val jen lang hi, kum 20 lhing ding ho tabang hi koiman thinglhang lou abol tapon. Thinglhang iti teng le tulai a sum tam muna dinga pahcha lei ho hi ahung hidap ve ji tan, chang toh pahcha lei chu akikhe mama jengin chang lei lentah na bol a tha na sem. Hiche toh chun ivet a ahile pahcha lei neocha khat kah sunga jong chu alak lak a chu kimu thei. Thinglhang chang ho chu iginpi dan toh at the end total ibol a tin 100 ham la ho jong chu atam e, ahi kiti ji hin tin 100 chu kiham alhom alhom ahi e. Tin 100 chu, tin 100 chu 250 in joh ding hita le chun alhom dan chu lakh 1 ho jong lhing jou lou tina ahin, ahinla tin 100 chang kituna hoa chu pahcha lei bol a la alhom pen a kg 3 ham beh chu pot tai, kg 3 chu alhom pen in lakh 1 khat in hisap jong le chun lakh 3 soh jing. Chu chu kikhetna ahi. Hijeh chun eimi ho hi abailam le agang lam a hou ding ingaito toh kilhon in hichu chu eiho dinga very suitable khat in aumin, ahinla government mitmu a dinga minsetna illegal jong ahin, chubanin hou toh bih toh ijat a justify min abol ji vangin ahithei ji pon, ahinla ahung houdoh ho chu hiche langa kona houdoh ho chun napha an toh kit teng le mipi ho mama hi ilung u aboi lah lah kit jing, gasei dia chief guest a kou a min sum tamtah tah pe le kipah jing, hiche ho tabang chu hi kit uvin, it is very much debatable ahin, hasei da tautin, tuni date 16 June. Mo kadei phaicham a hon June uprising ti chu aman diu ham vang kihepon. Naga te toh ana kiboi lai uva, 2011-12 langa chu Naga te chenna sese Greater Nagaland tia nasatah a phut lai uva chu Meitei hon Manipur kaiba yaroi atina lama ana kihal lih ho loi chu het jing na dinga Kekrupat Zomi Villa maiya a-ong lai khu, chila khun amahon het jing na, geldoh jing na ding lhan mol tabang in anei uvin, asem uvin, kum seh na mang uvin, tu lang lang eimi ho toh hung kiboi uva pat a hi, Naga toh ucha kahi, Meitei toh ucha kahi, atina lam uvin chu jong hi, ahin mang behseh kit tapouvin, tulai tah hin, eiho hi achung le anoiya chengte vatdai chang uvin, tamat deh ding, tu jani lah vela video viral jong chu imu diu hin, Naga mi khat in Kukite bol ding dan asei in, ipi ham, thil khat hi sa, ipi sa pen ham kihe talou. Achan di jat in, anoi mang hel in Kukite hitabanga bol ding ahi ati khat chu lungthim a hung kilang in ahi. Hiti chun June uprising nikho observe bolna jong chu ahipon. Go hung ju ta mong mong lou phat uvin lou bu ai ta hi katou u ahi. Tu jingkah hin lou kave uvin, hiche lai hi chang, kum 5 jen keima tah in kan lho. Kanu le kapa khang a pat a lou kanei u, hiche lai lou mun ahin. Date 5, date 7 of June lah hin chang hi kathe chai ji tauvin, tukum vang hile 16 ahin, go jong aju pon. Lou jao hi veleu chun go thep thep nalai hi. Kei a hi ahung ken suh a, hilai Imphal Saikul Road toh kichin anai pe, atop pen ahi phat a chu, go hal khat aju le tui chu hung kinot jep ti di hin tin. Chule nala a komtong a tui ho jong kaga kijop ji a, thedoh tei di kigon na lamin, hiti hin aum in, tui chu ahi hal khat, ahi thei dan dan chun aum tho tan, ahinla tuni jong go aki expect in, jan deh deh a chu go ju ding ahi, weather forecast in jong nasatah a asei a, kinem ahin aju tapon. Oh, hilanga kalou mun langkhat a khun vadung a chi Dolaithabi Dam kimu chi langa lim imu uva kakona lang hi Dolaithabi Dam ahin. Chi dam kitin ji khun anoi lang lampi noi lang ho hin pump len inei pou le tui kijop jop thei. Langa jong khun sanggam thum tobang khat, tilai lou tobang kasun chi sangin tui ning jam in, ajeh chu vadung a tui kakai uvin, tua tui hung jong khu kimu thei de. Hiti chun, lai mun a hin, chate ni Thongjalai thang a hin, Tingem hoi toh, lou bu a phat kaga mang uve. Lou bu a katou toh kilhon in, tu jingkah hin, economics, economics, economics ti teng le, it is a social science which deal with production na, chubana, distribution, expenditure, chujongle wholesale ti ho chu alhoh hon a hin akikhum lut pi nom in, lou bu a tou kei jongle class angai jin. Hitia chate toh phat man khom jong hi, it's a very good quality time jong ahi. Thinglhang vangkhoa hing kihi jeh chun, natoh chu mipi atamjon abol hi ahitai. Ajeh chu kineh holna ding adang aumpon, town lah city lah ahile, min dukan neocha bol jongle, mi atam tah jeh a chu sum income anei thei ahi. Ahiloule, beauty parlour ham ahon thei, chujongle gym ho hon ham, ahilou restaurant ham, hotel ham ti abol jongle min sum amu. Chu jouse chu economics, sum le pai lutna lang sese chu economics ahi. Ahinla sum le pai lutna iti tengle khit khel a hilchet angai jin. Number one a chu production thilsem ngai tai. Gangpijang hin bolthei pi pen chu insun tina hi pon kikhong ahitai. Koiman pon chu amo khon khon pon, pon pat a chu a, akhon tah, tha lut tah akhon. Nikho ijat ham lut a khon. Pathen lungset in Gangpijang hi pon khon langa Pathen phatthei boh in, lakh khat manchanga pon ve suit khong jong aum in, alhang lhon a hi 30 to 50 vang hi atamjo hin akhon chu ahi, koi koi in an demand jiu tam kihepon. 1967 langa pat a Gangpijang Cultural Troupe ana um a, hichu chu, eimi lah dinga cultural troupe um masapen, proudly to say that my father, Jalai Apu, amaho lamkaina chu ahin, muntina jong tichun lam ana bol uvin, cultural dress phatah a set a ana nei chu ana kihin. Hitichun cultural item lang ho, von hitah tah, lam la sah hile, hiche ho jouse jong hi min Gangpijang toh amehbepna khat chu aumin, brand, Brazil itile football toh kimehbep tabang khun. Hichun hiche jeh a hi ipi ham min Gangpijang itile, culture lang ati jeh a chu pon khon jong hi, tahbeh a sei dinga tulai a nam von a ajat jat a hung umdoh ho jouse jong hi Gangpijang a pengdoh ahi tile kasei khel lou ding ahi. 1990s, 80s le lang le 90s lang ho, kipat til ho a chun, waistcoat ho hi Gangpijang hin chama keiho bou ahi e. Chuchu ana podoh in kei jeng in jong 1996 in sangkhol khat seh seh a hi pon jem sagi na, pon jem sagi kana ki design a, tuchan gei in aum in kum 20 val jalai tai. Hiche ho khu approve na ahin, chulai chun koiman nam von a sangkhol kiti ho hi koiman ana bol lou ahi. Hijeh chun being the origin of eimi pon jem sangkhol na, ahilou ahile pon jem ho, nasatah a tahlangna bolte khat ahi jeh chu, hiding ginchat ahin, hiti hi jeh chun, min Gangpijang te khon ati le, heart connection khat chu um a, chohnomna khat, si ham Adidas ti ho brand um tabang a chu, chi khat khu um e ti hi, Pathen phattheibohna kachan nau khat ahin, hijeh chun tun jong veleu chun kagam u hi, hilai kah lai bou hi, beh neocha khat hi, Melei a dinga tukum an hon uva, phailei nei ho vang chu phal hilou. Adang ho chun thinglei ding, melei ding ti chun in sagi lang ham hin akibol uvin, hiti chun adang hi veleu chun pura green hi jeng hi. Thingphung hoi, thingphung pha chu kanei pouvin, anoi lang ivet le la gangpi gal thing dimset jeng, keiho hi chilang chu kana vangse uvin. Gangpijang kitia, gangpi um behseh lou, lhanmol kah toh hoilai lai neocha cha bou. Ahi chu hilai lah dung jong hi gangpi ana tam a, gangpi ho chu ana kal uva phailei ngen ana sem u. Mol lang vang ahile, galthing phalcha khat abil neo khat aumin, gangpi jong lhanmol kah khu gangpi abil aumin, aneocha cha abil neocha cha aumin, atamjo hi thing thadol dap ho. Hiti chun akeh in, hijongle preserve, kiphuh talou ahi jeh chun gammang tabang in aumin, it is very greenery and then, hui jong atheng in nom jong anom e. Hitabanga natohna jong bol behseh lou chun nitina income chu ipi ham tile pon khong ho ahi jengin, pon khon jeh a service, achate kijihdoh sah loi, chohdoh pi loi jong aume. Pon khon jeh a in hoi tahtah kisah jong aume. Chule pon chen jeh a kona achate themjil sah a, nitin kimanchahna khamkham a ninglhing tah a um jong, hiti chun phachompi aume. Pon khon chu chu production ahi. Production. Akhong chai ho chun a in a kimoh koi lou na. Akijoh jiuva, chua chu min sum. Sum a kona chu, pon khat chu 30,000 ahile, atha lut toh pon pat achohna ho toh, chua kona chu, aval ho a chu pon akhon kit a, hitia hi multiplication chi. Chua sum kichepna ho chu economics ahin. Economics a in sei teng le category hi chom chom aumin, number one chu primary sector na, ajo le kan doh kit ham chu. Secondary sector, tertiary sector, quaternary sector. Abanin nga gei me quinary jong akiti kit na. Chi sector. Natohna sum le pai muna lampanga hi, amasapen secondary chu ipi ham tile, primary chu ipi ham tile, lou lho natoh ho. Mihem ten ihinna diuva, angaicha penpen abul hiche ho chu ipi ham, number one chu. Primary. Ha, sei ding chu ngo, primary sector. Hia chu lou lho natoh ho hi mihem in natoh lou va le neh hung pudoh lou. Na, mihem jouse chun la neh kingaicha soh kei, neh ding pa. Hia chu apipen chu primary, fishery ho na, animal husbandry kiti ho. Hiche ho jouse chu primary hin abulbul a, a foundation chu. Langa tampi tah ho, secondary, tertiary, quaternary, quinary, chu ho jouse chu primary a hin kidepend na. Hiti ham na am, primary ti teng le lou lho natoh ho. Lou lho ho chun mi ho jouse hinna ding, neh ding asemdoh. Ahile hiche neh ho a kona chu, thil kisem ho, chu thil kisemdoh ho chu secondary ta chu. Tua chang a kona changlhah kisem chu na. Bread ho jong kisem chu na. Hiche kisemdoh product ho khu. Chu khu secondary hi. Ahile hiche neh thei kisem ho chu min asemna muna ga kichoh vanga chu min ajuhna ding sem chu bakery machine neiya bread tahtah tah asem tai. Hiche bread ahilou le neh thei chom chom ho chu amuna koi, mo koi henlang le min ahung kichoh lou va le se gam ni ta. Chu chea chu hoilai gam a hoilai area chun kaga thah dem, ijat kaga thah lut ding ham, ijat kaga thah lut le hijat a kajuh ahile, amahon hijat a kijuh thei diu ti khat khu hung um na, min hi sum ahisap chu me. Hia chu thil kisemna ho chu anina chu secondary. Athumna chu hiche thil juh ho, ice cream juh ho, dukan hilou a lampi dunga, thil son lele ho jong khu chu, tertiary sector a chu athumna ahung pang ta chu na. Ajeh chu mi semsa ho ajoh u. hotel bol a, ahilou le dukan tou ho, hiche ho jong khun mi thilsem ho alah uva, achu ajoh son u ahi, achu chu hotel diary na. Quaternary ti teng le education lampang a oja ho hita, chu ho tabang ho chu quaternary. Atang, abana achaina kheh ho chu lekha ha sim sanga athepna, alhu a athepna chu mangcha min ahung kithel a, dahsei dia chu in isah dinga le, blueprint kingai ta chu na, in chu hiti hiding, room hija hiding, room chu hitabang banga um ding, chule sum ijat lut ding ham na, chu jouse podoh thei, lunggel thei ho, ahilou a society sunga, i society u hi hitin aum tan, ta think tank iti ho, alhu kimangcha pen ho, hiche ho loi khu quinary na, anga channa ho ti ding ta chu. Nga jen um hi a, tua eiho thinglhang lah a um ho na itoh hi primary hi a. Lekha ha sim nom lou a, khosung dunga um a, thagum a kivah ding ho chu primary sector. Na sum muna ahah dan chu. Thagum a ahilou le tractor ho mangcha natoh. Hiche ho chu adan nem pen dan a jong sei thei. Lekha sim sanga thepna sangtah nei ho alhu a kivahna nei ho chu, chu ho chu quinary a khu jao thei ta na. Nahet thei em, chu chu lekha ha sim ding. Business lang idei a jong le tertiary sector a um thei na. Hello. Chu chung chuna chu education lampang hita ta, hospitality lang ho hita ta, hiche ho jouse ho chu ali channa um kit a, chua chu natohna sum muna lampang a hoiche joh hi nathanom lou, lou lho a pon khon ho khu nathanom a, ha? Ipi tem nathanom a, nang la ipi nathanom? Ha? Hoiche ho khu nathanom mo? Ha? Ipi pen nathanom mo? Nang ni thil sim napoh tho lou, cake sim ha? Papa in lekha ha sim a, nasim hon a, nathep hon a, lekha ha sim le, ilhu a thil kitam hetna. Ilhu a itam het teng le chun, min question jat jat ahin sim jong le, idonbut thei a le, exam ho a chu mark chu kitam mu chu la. Exam a mark tam mu khu, alhu a thil um, tam um ho tina chu. Chua chu, lekha ha sim ding adei a, tang ta kigan thei chu. Na kitong. Ahivang a mami lou kei chu, afford na jong khu hithei chu, education lampang a, school jong ibol uva, chubana oja jong kahi hon jeh a chu primary toh quaternary hi kigom ti hi chu kei ni a na. Chu, nangni chu lekha naha sim hon le, doctor, medical doctor jong hithei, themjilna lampang hoa isim sanga specialize ihi le doctor jong kihi thei. Lhu langa doctor. Chubana Pathen thu lama jong isim, isim, isim a le doctor jong kihi thei. Doctor of Theology jong isim doh thei na. Doctor hina ding chu lam chom chom um chu chea chu, medical doctor kal kal lou. Lekha langa jong doctor nahi thei hon, ahinle chu jouse chu ivet a le, leiset a hing nalai kihi a, mami le papa, genthei tah a school avet hon chu, jang ji thei ta. Hia chu nangni lekha nakiha sim hon a, medical langa doctor nahi hon le, keini kahung tehset phat hon jong le, nangni, you will give a helping hand, mi jong najan hon ding, chule ahahsa genthei ho jong kithopi thei, government hospital hoa jong doctor hithei, hoilai a doctor hijongle chun in muna jong, adamlou ho jong vet a, ta chu doctor khat chu aumna mun chana chu sum in adal ti ta na. Hichu ta sum dei gunsetna jong chu hipon, profession jong hi napu oja nahi a, teaching profession a hin va, mami le papa jong teacher hi chi chi a, ta chu nangni chu teacher hoa umdan ding chu kidei lou. We want a higher status. Ta, teacher sanga chu medical doctor lang ho ham, hichu chu kidei. Teacher hung hi jongle primary oja ho, graduate oja ho sanga chu, college langa, professor langa hi ding, hichu chu doctor hi ding chu idei na. doctor chu nan simdoh teng le, acham lou hel a associate professor hung hi ding, associate professor a kona chu professor hung hi teng le, college a subject a chu alen penpen jong chu nan tu thei ding. Chu chu, Gangpijang vangkho a cheng hijongle, if there is a will, there is a way. Itup a le kimu thei. Tia chu, Gangpijang outskirt, thinglhang a um ahin, adeh deh a tua jong buffer zone a um, education jong paralyze, Meitei le Naga toh kiboi uva le neh le chah jong boi, hiche dinmun a hi mi soh jou lou ding ahi tina hilou chu. We have got internet connection. Achu lekha subject ho jan ihil ho jouse jong khu, a topic ho khu ki click a, kisim jiji thei, a video jong um thei la. YouTube pa jong vet thei. Athu a isim nom le Google ho a browse bol ding, i notebook a kijih doh jing a topic chu teng le. Tamtah tah sim ngai lou, topic khat ho ihet nom ho chu tah khu sim ngai. Hena, kichep seh seh ho thanop lou. I gol le pai toh jong kichep ding, it is part of socialization. Jalhang a hing ihi jeh uva chu, hitia chu, hiho mi toh iti man khom ding ham, iti relationship phatah a sem ding ham ti chu sumil lou ding. Ahivanga chu mi toh kimo vop vop, pha in a jong lekha sim lou, imacha bol lou, anu le pa toh jong phat mang khom lou kiti chu. Again, opposite langa gache doh kit chu che ding ko in. Missing hon a tao te. Pakai, tuni khochan geiya kahinkho neihoidampi jeh uvin namin kathangvah uve. Tuni June 16, kum 2026 ahitan. Kagamsung u kachenna kah uva hin go ju ta mong mong pon, aju dingin jong aum jin, aju la thei ji lou pon. Lamka langa la go ha ju uva jin tui alet jin na la po uva jong mi thi thei aumin. Kangpokpi lang lhang jong tichun go aning kit in lou ho phatah in akibol uvin, Saikul ho achung langa jong khun go aju kit thouvin tui ho alen e atiuvin, ahinla, Saikul kimvel toh Gangpijang gei hin tui kangaicha jing uvin, louna katong uvin, chang ho hi phatah a kitulut ding kanom uvin. Hijeh chun van le leiset sem chule asunga thil jouse sempa nangma khut a ijakai um ahi jeh in, tuni jong go ahung juh lhah a, lou ho hi tui ahung cheh da deh deh a keiho hi, jing le chang the ding jong kati tauvin, we are desperately in need of rain water. Hijeh chun Pakai, go jong neipe diuvin katauve. Chujongle tuni jingkah in laimun a buh ahin katou khom uvin, chate kivoppi a, khoukhah dan jat chom chom school le in keu jong hilouvin, lou buh hoa jong, thusim pha ho jong kasei jiuvin, kakitilkhou jiuvin. Lhanmun api le apu, apalen apaneo, anite ho lhanmun kasemna uva jong, maicham ho jong kaganei jiuvin, chubang chun tuni jingkah in chulai hin, damsel a eijing thosah u nangma nahi ti kahet uva kipa thu kasei ti kalhon a, mihem hinkho a kahin dan u, mo hin hin gancha ho bang hilou, thil kasem uva, kathilsem ho, mun chom chom a sum mu theina dinga kalhadoh uva, hiche kisoldoh ho chun, joh lha hung um theina dinga panla, chule athah thah adan dan a, mihem ten sum muna lampang dinga line chom chom um dan ho jong kakihil uvin, hiche hi alungthim sung hon a chen a, chapang chacha lekha sim la ahi hon vanga tuni thu kisei ho hin, kalet teng le ipi pen hi, ipi line pen, ipi category a hi kaum ding ham ti hi, alungthim hon a goal setting anei hon a, lekha simna lama jong gutchu tah a pan thei hon a ding jong kataovin ahi. Kakho kaveng u jong neivenbitpi jing nalai jeh uvin namin kathangvah uve. Hahsat gentheina ijat lhung jongle khosung mite ho jong puhsui umlou hel a, neh ding khamkham neipeh jing nalai jeh uvin namin kathangvah uve. Kingailu tah a chenkhom jeh neihil jing uvin, hiche dinmun a hung khanglen a chate ni, Pakai a u cha hon a jong, jalhang hin dan them puma, chule lhagao a hinna dihtah nei puma, ahung khanlet uva, khatvei teng le kanam sung u, kahoubung sung uva, chule nangma lengpi leiya dinga jong, Pakai, kipapi umtah hinkho mandoh thei hon na dingin, khoukhah thengtheng na neipe hon in lang, na lhagao vin nei umpi jing tauvin tia thangvahna pen, ka Pakai Jesu Christa mina ka tao ahi. Amen. Te, chi tao te.